Nā, hei whakanui tonu i te wiki o te reo Māori, kei te whakatikatika te rōpū waiata tūngoungou a Kiko ki te whakarewa i tā rātou waiata tuatahi. Ko te ingoa o te waiata hou a tēnei rōpū Māori nei ko Ka Puta. He waiata e akiaki ana i a tātou kia wetekina e tātou ngā here o te ao Pākehā kia wātea ai tātou ki te whakarauora i tō tātou reo me ā tātou tikanga. Anei rā a Te Rauhiringa Brown. He waiata hou nā te pēne a Kiko hei whakanui i te reo Māori. Te tino kaupapa o Ka Puta, ā, kia puta mai te ara matua, ā, te ara mārea, kia whai ake i te. Te ara tūturu ki a koe anō, ā, mō ngā iwi taketake o te ao whānui. Kua toru tau te rōpū nei e whakangahau ana i ngā tini whāioio ki te reo Māori. Ko tēnei te waiata tuatahi mai o tō mātou kōpae tuarua, kia pāhoho ki te ao whānui, ā, kia whakamana i ngā iwi taketake, ā, huri rauna i te ao. Hei tā te kaiwaiata matua, ka noho ko te reo Māori hei mātāmua mō te rōpū nei. I ngana mātou ki te, ki te mahi i ngā waiata Pākehā me ngā waiata Māori, ā, ko ngā mea i tū, ā, rangatira ai i roto i aua waiata i hanga mātou, ko ngā waiata i roto i te reo. Tokorima ngā mema o te pēne nei, ā, ko Uri Ngāti Hine a Rewi McLeay, Rātou ko Uri Ngaiterangi a Kara Gordon, Uri Kahungunu a Lucas Wharekura, Uri Rangitāne a Phillip Peters me Wyndon Bradfield. Ko te tohu o te ahi, ā, e muramura ana i te pou, ā, ko te tohu o tōku whawhai kia ora ake te reo kei roto i ahau, ā, me te rōpū whānui. Ka puta te waiata hou ki te ao mārama hei te rā horoi e kainamu mai nei. Ka puta ki te iti kahurangi. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.